Bari khakchang puilao. Tini chini Sonibar din, 26 Bichandra Kolsi, je tini chini ro candidate kono hinya, chwng bono MDC ta, auto MDC, bo joto paitha. Chini sir MDC Kenaram Reang, bini netritwo je chini Debra o achukye tongo, bo wngkha swkang o joto swnio bo keha BJP ni khub active worker, hinkhe bong yago bang chini bang phelaiye, bani jekunu samungo bang chalai wng lai kha, hinkhe bong bini bwkha koiye bong independent bacha, BJP ni samung tangmano chaya wngye, hinkhe bong mosto factor phano wngkha, kaham ma kheha, hinkhe bong factor khemani poro to khe chini Tipra Mothani bubagra ideology no bong khakchangye, chini sir Kenaram MDC ni oro ye tini bo Tipra Motha o join khe kha. Boni loge o around bono sanai, karon bini supporter kwbangma tongo. Bini thing bo 100 200 prai vote naima tongo bo. Abo to pura bini bisingo no tongnai, bini dokholo no tongnai. Bwskango Tipra Mothani chini songgothon strong wngnai hinwi uansukgo. Tamni hwnkhe BJP o prothom sari neta se bangse. Chini prothom sari neta bangse tini Tipra Mothani samung tang phainai mane abo BJP ni pokhe khub osubho lokhon. Chwng abo joto sio. Amo chwng bari khakchango. Tini bo oro Tipra Motha phai join ri phaima bai. Tini chini joining program o chini ro uposthit tongo. Chini roni je ADC constituency wise ni chini Bichandra Kolsi no, Bichandra Kolsi ni block president Rosenjit Reang, chini MDC sir Kenaram Reang, hinkhe jang chini senior citizen Kamalesh Pamama, chini ro senior leader Narendra Reang, tei kwbangma chini ro o tongo. Ei je kwbang kurmi rok ei je dole dole jogdan khai tongo rajniti dolo, bono tei tamo sanai je BJP ni agami din obostha bahai wngnai. Kwcham kormi mane BJP ni kwcham kormi na? BJP ni actually kono ostitto se kwrwi kha. Karon Tripura rajyo o sorkar omo wngkha chini pahar jar rajyo ta hinwi samo prai borok khe bo khnao. Hinkhe tin jora o ADC o to chwng pura na pura chini Maharaj ni netritwo o 24 ta ason lai chini sorkar phaiha. Sorkar chini administration chwngno chaloknai Tipra Motha no. Hinkhe pahar o joto borok tongma purbe pho je CPM rok jebabe chini upojati rokno sole bole kousole bram prai 24-25 bosor rajotwo kheha. Hinkhe aboni poro chini Tiprasa chwrai rok lekha pora swrwngwi siding siding. Jemon 25 bosor keha sorkar chaloha mane chwraini boyos 1 ni twi 25 bosor hinkhe abo ontoto graduation paiye bani chinta dhara khetma sujug mai tongo. Hinkhe aphuru dino to chini chwrai rok onek chwng michiya no ha, mma mpha to lekha pora kwrwi, rang puisa kwrwi. CPM loge o tongha. Tini bini bwsarok sisa ha, poraiha, jotono siha. Tini khe chini Tiprasa ni je future o ba khe ani bobishoto bekeng khe chanai. Abo chini youth rok joto khasi sai tongha. Amo chwng na CPM khenai, na BJP khenai, na Congress khenai. Chini regional party Bubagra ni leadership bo jora Tipra Motha party. Abono se chwng to joto Tiprasa ni youth rok phaiha. Hinkhe BJP ni purana kormi rok bono ba chongye naiha je chwng samung tangma bo bul, chwng Tipra Motha ni join khe nai hinkhe kwbangma kormi rok to chwngno jogajog khe tongo. Hinkhe sudu chini tribal mohaiya, BJP khe naima jemon wainsa rok, chwng khe Bengali mane chini kok khe chwng to wainsa hino, jemon non tribal. Borok bo chwng bai bising bising onek jogajog khe tongo chini Santir Bazar o. Bo chini 26 Bichandra Kolsi Nogor o. Chini je Tipra Motha MDC je paimani bisingo bo onek hat tongo, BJP onek boro boro neta kormi rok bani negative o saiye chwng bai bising bisingo je jogajog tongye chwngno support khenai ma tongo, chwng bono bari khakchangma hambai ma rio.